Now we are going to start part 9. Today also we learn another letter in Sinhalese alphabet. What is that? La. Layanu. La. Nayanu. Na. With papilla. Nu. La. Nu. Next letter. V. La. Nu. V. Layanu. Nuyanu. Vayanu. La. Nu. V. Layanu, Nuyanu, Vayanu. La Nu. La Nu. V. What's the meaning? String. La Nu. This is Layanu. La. This is Nuyanu. This is Vayanu. La Nu. V. String. You know string hoppers in the app. You can learn in future. This is also La. This is K. With Vakrapapilla. Ku. La. Ku. This is Na. Lakuna. Layanu. Khayanu with Vakrapapilla. Ku. Na. Layanu. Kuyanu. Nayanu. Lakuna. La. Ku. Na. Meaning mark. Lakuna. Mark. Layanu, Nuyanu, Vayanu, Lanu. Layanu, Nayanu with Papilla, Nu, Vayanu, V. Lanu, string. Layanu, Khayanu with Vakrapapilla, Ku, Na, Lakuna, mark. What is this? This is Va. Vayanu, Va. What is this? Tayanu. With Vakrapapilla, Tu, Va, Tu. This is Ra. Vayanu. Tayanu with Vakrapapilla, Tu, Ra, Vatura. Meaning water. Vayanu, Tuyanu, Rayanu, Vatura, water. Tayanu with Vakrapapilla. Khayanu with Vakrapapilla. Nayanu with Vakra. No, sorry. Normal Papilla. Lanu, Lakuna, Vatura. String, mark, water. Varad. Vayanu, Rayanu, Dayanu. Vayanu, Rayanu, Dayanu. Va, Ra, Da. Va, Ra, Da. Mistake. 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 Layanu, Nuyanu, Vayanu, Lanu. String. Layanu, Kuyanu, Nayanu, Lakuna. Mark. Vayanu, Tuyanu, Rayanu, Vatura. Water. Vayanu, Rayanu, Dayanu, Varad. Mistake. This is Layanu. This is
Nayanu with Papilla. This is Vayanu. This is Layanu. This is Kayanu with Vakra Papilla. This is Nayanu. Lakuna Ka Pu. This is Vayanu. This is Tayanu with Vakra Papilla. Tu. This is Rayanu. Vatura. This is Vayanu. This is Rayanu. This is Dayanu. Varada. Varada. Lanuva, string. Lakuna, mark. Vatura, water. Varada, mistake. Lanuva, lakuna, varada, vatura. Lanuva, lakuna, vatura, varada.